Баьрчачара кхайкарал деш хиннад цу баьччас. Цу бӀун юкъера эзделагӀеи, гӀулакхагӀеи, деналагӀеи тоабен кхаьча кӀентий ардинг, отряд имеется в виду, хьакъоастабий, со волча хьабеха, аз уж апарах Ӏоховшабаь, ишкацани март дайтаргда, сендаста дӀаддача хана. Цар март дича юкъа аз цар де деза хьашташ белгалдоахаргда. Хьашташ малагӀаш да? Ушал юхе Ӏам тӀа уллаш йола гӀайре йий, цу гӀайре тӀа латташ йола пхьоале цӀихеза пхьар ва, цу пхьаре гӀайракха тӀа вай довтий, дитт нийсде кхача деза вай моакат кхачалехь. Амма бакъда, моакатара дошо чарх дӀалайжачул тӀехьагӀа, из дошо чарх анистагӀа хьокхалуччара хьадена, кирий лерттӀа гӀолла хьадена гӀаргӀажий тоаба, ушал юхе Ӏам тӀа са доаллача хӀаман зене-зуламе доацаш Ӏодессачул тӀехьагӀа, деррига Ӏалам ший ткъам кӀалда мотташ, уйла акха яьнна доагӀаш дола Дартас ший ӀиндоргӀацани из гӀаргӀажий тоаба унзара даьккхачул тӀехьагӀа, бекхам боацаш хӀама дац, йоах дийшача наха. Цхьа Даьла къахетамах берда тӀа нийсвенна говр баьр из. Ший талсача тӀаьск хьадаьккха, тоханега долаш цо из хьаозажахь, тӀадувхаш дола гӀагӀ дий, цун чӀугагӀа, цу тӀаьске вий, из дӀатоссаенна, цу Дарте ха ца кхачарах, из Дарт Ӏимершке хьахараш йолча дӀатиллаш санна хийра баьккхаб вай, боча болаш, беза болаш, сийле лекха латтае езаш бола наьна мотт. Моаршал да шуга, мехкахой. Ютубе чу дукхачарна яйна хургья видео. Ер Бадинаькъан Салман ва. Бакъдар бакъ хила деза, эггара хьалха укхунга хьожача хана, дукха дешаш дар аз кхета ца деш. Шийна гӀалгӀай мотт кӀоарга хара, дукха наха хаза, хазанза шира дешаш хьадоаладу укх Салмана. ТӀаккха маӀан доаккхача хана мара ца доаладой, дӀахо цхьа эрсий дош доаладац цо укхаза, ший цӀена гӀалгӀай мотт ба Салмана укхаза бувцар. ХӀанз укх еррига видеой обзоре хьожаргда вай, вайна ховча боарамах. Иштта наха довзаргдац аьнна мел хеташ дола дешай маӀан доаккхаш, тӀаккха тӀехьара укх дерригача дувцарий чулоацам дикагӀа кхетабергба вай. Баьрчачара кхайкарал деш хиннад цу баьччас. Укхаза соцаргья вай видео, баьрчачара кхайкарал деш хиннад цу баьччас. Баьрче, эрсий меттала вай аьлча, алтарь ала йиш я цох, почётное место ала йиш я цох. ТӀаккха цу баьрчачара кхайкарал деш хиннад, кхайкарал, ше ма дарра аьлча, кхайкарал эрсий меттала обращение я. ХӀаьта из кхайкарал деш вар баьчча воландаь, баьчча малав, командир ва, главнокомандующий ва, кхайкарал деш вар баьчча воландаь, из кхайкарал яхар обращение, обратился аьнна, таржам ца деш, командир приказывал, приказал аьнна, таржам дергда вай цун, перевод дергья вай цун иштта. ТӀаккха вай фу хул, баьрчачара кхайкарал деш хиннад цу баьччас. Из алтаря командир приказывал. Цу бӀун юкъера эзделагӀеи, гӀулакхагӀеи, деналагӀеи тоабен кхаьча кӀентий ардинг, отряд имеется в виду, хьакъоастабий. ТӀаккха цу бӀун юкъера эзделагӀеи, гӀулакхагӀеи, деналагӀеи тоабан кхаьча кӀентий ардинг хьакъоастабий. Цу бӀун юкъера бӀу войско я, эрсий меттала аьлча, войско я. Цу бӀун юкъера эзделагӀеи, гӀулакхагӀеи, деналагӀеи яхар кхетадеш ма дий вай. Тоабан кхаьча. Тоабан яхар кхетадеш да вай, кхаьча яхар кхетадеш да вай. КӀентий ардинг хьакъоастабий. Ардинг отряд я. Эрсий меттала цу Салмана ше хьааьлар, из отряд я. ТӀаккха фу хул вай укхаза вай эрсий меттала таржам дича, выделите из этого войска отряд из самых благородных, достойных, храбрых и мудрых молодцев. Со волча хьабеха, аз уж апарах Ӏоховшабаь, ишкацани март дайтаргда. ТӀаккха йоах цо, аз уж аппара Ӏоховшабаь, ишкаца март дайтаргда. Аппар, эрсий меттала аьлча, жолоб я. ДӀа тхов тӀа вай дӀатӀаехкаш догӀа хьалувцаш йола. ТӀаккха аппара Ӏоховшабаь яхилга вӀашкахе Ӏоховшабаь яхар да. В ряд оал эрсий меттала. МугӀара Ӏоховшабаь ала мегаргда цига. ТӀаккха ишкаца март дайтаргда, ишка сечка я, крупа оал цох, баш-баш хул уж. КӀанагӀа яьккха хул, хьажкӀагӀа яьккха хул, кукурузная крупа, пшеничная крупа яхаш я-кх уж эрсий меттала. ТӀаккха март дайта да яхар, март завтрак да эрсий меттала. ТӀаккха март дайта да аьлча, я дам им позавтракать, я угощу их завтраком аьнна ала мегаргда цига. Иштта хул цун перевод. Сендаста дӀаэттача хана. ДӀахо сендаста дӀаэттача хана, из малагӀа ха я хьона аьлча, малх хьалбалалехь, сатоссача хана. Сатассаре эггара хьалха белгалонаш гучайоала ха я из, боадои сердалои къасташ йола ха я-кх из. Эрсий меттала аьлча, перед восходом солнца, то есть при рассвете, когда появляются первые признаки рассвета. Цар март дича юкъа аз цар де деза хьашташ белгалдоахаргда. Цар март дича юкъа аз цар де деза хьашташ белгалдоахаргда. Цар март дича юкъа, март ховш ма дий вайна, тӀаккха хьашт ма ер йола цун перевод дича, таржам дича, нужда аьнна маӀан доал цун. ХӀаьта укх метте задачи аьнна перевод дергья вай цун. ХӀана аьлча цхьа болх ба цо царна тӀаболалуш бар. Цудухьа нужда аьлча нийса хургдац, укхаза задачи аьлча нийса хургда. ТӀаккха белгалдоахаргда яхар определить яхар да. Ший ма дарра дола таржам иштта да цун. Определить, приметить. ТӀаккха хӀаьта укхаза дословный перевод ца еш, ознакомлю аьнна аргда вай укхаза. ТӀаккха вай фу хул, пока они завтракают, я ознакомлю их с задачами, которые они должны выполнить. Хьашташ малагӀаш да? Ушал юхе Ӏамтӏа уллаш йола гӀайре йий? Ушал юхе Ӏамтӏа уллаш йола гӀайре йий? Ушал болото. Эрсий меттала болото я. Ушал юхе яхар, ушал юхе, болото юхе, возле болота, Ӏамтӏа. Ӏам озеро ба, Ӏамтӏа, то есть на озере, уллаш йола гӀайре йий, находится остров, гӀайре остров я. То есть возле болота на озере находится остров, йоах цо. Цу гӀайре тӀа латташ йола пхьоале цӀихеза пхьар ва. Цу гӀайре тӀа латташ йола пхьоале цӀихеза пхьар ва. ГӀайре, вай ма аллара, остров я, пхьоале мастерская я, цӀихеза яхар известный яхар да, пхьар мастер ва. ТӀаккха вай фу хул? На этом острове есть мастерская, в которой находится известный мастер. Цу пхьаре гӀайракха тӀа вай довтий дитт нийсде кхача деза вай моакад кхачалехь. Цу пхьаре гӀайракха тӀа вай довтий дитт нийсде кхача деза вай моакад кхачалехь. Цу пхьаре, опять, этот мастер имеется в виду. Цу пхьаре гӀайракха тӀа. ГӀайракх песчаник оал цох эрсий меттала. Точильный камень оал цох. ДӀо хьалха заман урсаш, тураш ирдеш, леладеш хиннад уж, гуна тӀара хьадоахаш кхерий. Из ба цига ловш бар. ТӀаккха довтий дитт. Довт эрсий меттала перевод дича меч. Дитт тури е урси ирагӀа йола оагӀув я, режущая сторона меча. ТӀаккха нийсде кхача деза вай моакад кхачалехь. Моака, эрсий меттала аьлча, обеденное время я. Делкъа ха я из. ТӀаккха вай фу хул укхаза, дословно ца эш, иштта эрсий меттала нийса хургйолаш вай перевод дича, таржам дича: мы должны до обеда попасть к нему, то есть к мастеру, чтобы он на своём песчанике или на точильном камне наточил наш меч. То есть делкъа хьахиллалехьа цу пхьара тӀакхача деза вай, йоах цо, цо вай тур е довт ший цу гӀайракха тӀа ирдергдолаш. Амма бакъда, моакад тӀара дошочарх дӀалайжачул тӀехьагӀа. Амма бакъда, моакад тӀара дошочарх дӀалайжачул тӀехьагӀа. Амма бакъда яхар кхетадеш ма дий вай, эрсий меттала но оал, однако оал. Моакад тӀара дошочарх дӀалайжачул тӀехьагӀа. Моака обеденное время я аьлар вай. Дошочарх укхаза ловш яр, дошочарх аьлча, малх ба укхаза ловш бар. ДӀалайжачул тӀехьагӀа из фу яхар да? Из делкъа ха дӀа а яьнна, юха делкъал тӀехьа йоагӀаш йола ха дӀайолаенна, из малх юха Ӏолохбала болабенна зама я цига ловш яр. То есть, как только золотое колесо закатилось, имеется в виду солнце, когда солнце начинает уже опускаться. Из дошочарх анайистагӀа хьокхалуччара хьадена, кирий лер тӀагӀолла хьадена, гӀаргӀажий тоаба. Из дошочарх анайистагӀа хьокхалуччара, кирий лер тӀагӀолла хьадена гӀаргӀажий тоаба. Анист, горизонте. Кирий лар, кир, караван я, лар, след я. ТӀаккха гӀаргӀаш, лебедь я, гӀаргӀаший тоаба ва аьлча, стая лебедей хул цох. ТӀаккха из дошочарах анистах хьокхалучар. Где это золотое колесо, то есть солнце, касается горизонта, кирий лар тӀа гӀолла хьадена гӀаргӀаший тоаба. По следам каравана появляется стая лебедей. Ушал яхе Ӏам тӀа, са доаллача хӀаман зене-зуламе доацаш, Ӏодессачул тӀехьагӀа. Ушал яхе Ӏам тӀа, са доаллача хӀаман зене-зуламе доацаш, Ӏодессачул тӀехьагӀа. То есть, когда эта стая лебедей приземляется на озере возле болота, не мешая ни одному живому существу. Укхаза кхы кхетаде хала хӀама дац. Деррига Ӏалам ший ткъам кӀал да мотташ. ДӀахо йоах цо, деррига Ӏалам ший ткъам кӀал да мотташ. Ӏалам вай ма харра, Даьла мел воацар Ӏалам да, Дала хьа мел кхелла кхоллам Ӏалам, Ӏалам оал вай кхолламах. Ший ткъам кӀал да мотташ. Ткъам крыло ба, оалхазари крыло. КӀал да мотташ. То есть и тут, думая, что всё творение под его крыльями, Уйла акха яьнна доагӀаш дола дартас. Уйла акха яьнна доагӀаш дола дартас. Появляется одичавший гриф. Уйла акха яьнна яхар, одичать яхар да. Становиться диким. Дарт, дарт гриф я. ДӀахо ладувгӀаргда вай. Ший ӀиндоргӀаца из гӀаргӀаший тоаба унзара даьккхачул тӀехьагӀа. Цу дартас ший ӀиндоргӀаца из гӀаргӀаший тоаба унзара даьккхачул тӀехьагӀа. Ший ӀиндоргӀа, ӀиндоргӀа тень я, из гӀаргӀаший тоаба, стая лебедей унзара даьккхачул тӀехьагӀа яхар, напугал яхар да. И когда этот гриф своей тенью пугает эту стаю лебедей, Бекхам боацаш хӀама дац йоах дийшача наха. Бекхам боацаш хӀама дац йоах вай дийшача наха. Из иштта юкъе гӀолла, между прочим, оалаш да укхо. Но ничего не бывает безвозмездно, как говорят наши богословы. Бекхам, вайна ма харра, возмездие я. Бекхам боацаш хӀама хургдац, хӀама дац, оал-кх вай, безвозмездно ничего не остаётся. Иштта Даьла нийса кхел еш ва, нийсхо еш ва яха маӀан да-кх цун. Цхьа Даьла къахетамах берда тӀа нийсвенна говр баьр из. ДӀахо цхьа Даьла къахетамах берда тӀа нийсвенна говр баьр из. Даьла къахетамах берда тӀа, берд берриг ба, говр баьри всадник ва. По милости Всевышнего на берегу появляется всадник. Ший талсачара тӀаьск хьадаьккха. Ший талсачара тӀаьск хьадаьккха. Талса, перемётная сумка оал цох, уж тӀаьскаш, то есть стрелаш дий вай, стрела тохача хана, тӀаьск тохача хана, уж Ӏочудехкаш бола тӀормиг ба-кх из. Талса. Вытаскивает, йоах цо, стрелу из перемётной сумки. Тоха нигат долаш цо из хьаозажехь. Тоха нигат долаш цо из хьаозажехь. То есть натягивает, чтобы выпустить эту стрелу. ТӀадувхаш дола гӀагӀ дий? ТӀадувхаш дола гӀагӀ дий? ГӀагӀ аьшка чӀоагӀа я тӀема коч я, то есть эрсий меттала кольчуга я из. Цун чӀугагӀа, цу тӀаьский вий, из дӀатоссаенна. Цун чӀугагӀа, цун тӀаьский вий, из дӀатоссаенна. То есть цун тӀаювхаш йола гӀагӀ, из кольчуга, цун цхьан чӀугагӀа, цун цхьан кольцох, кольцо ба-кх из, кольцох дукха кху аьшкан кольцох хьаяь коч я из. Цун чӀугагӀа, цу тӀаьский, то есть цун стрелай вий, вий крючок я. Из дӀатоссаенна, эрсий меттала аьлча, и за кольцо его кольчуги цепляется крючок стрелы, йоах цо. Из вий дӀатоссаялар бахьан долаш, из стрела, из тӀаьска дӀа ца кхеташ бисаб цун. Цу дарте ха ца кхачарах, из дарт Ӏимершкий хьахараш йолча дӀатиллача санна хийра баьккхаб вай. Из дарт Ӏимершкий хьахараш йолча дӀатиллача санна хийра баьккхаб вай, йоах. Ӏимершка летучая мышь оал эрсий меттала цох. Хьахараш пещераш я, хьахар пещера я. То есть, укхо фу йоах? И подобно этому грифу, йоах, который удалился в сторону пещер летучих мышей, и мы отдалились, йоах. Боча болаш, беза болаш, сийле лекха лоаттае езаш бола наьна мотт. Хийра баьккхаб вай, боча а болаш, беза а болаш, сийле лакха лоаттае езаш бола наьна мотт. Из хийра баьккхаб вай яхар, мы отчуждились, то есть отдалились. Отчуждаться, отдаляться яха маӀан доал цох. От нашего драгоценного, великого, славного родного языка. Са ала безам бар фу дар, гӀалгӀай мотт бувцача. Шоай Даьла, пайхамар да шоай. Наьна мотт лорабайта вайга. ХӀана аьлча, хьалхарча заман оалаш хиннад, цхьа мотт хой, цхьа саг ва. Ши мотт хой ши саг ва, наьна мотт ца хой саг вац шоца. Иштта, йижарий, вежарий, Салмана из укхаза доал дераш шира дешаш, наха дицденна дешаш да. ХӀаьта вайна тахан ха дезаш дешаш дар уж. Вай дешаш Ӏо а дехкаш, эрсий дараш хьаийдеш, вай мотт дӀабоаккхаш латт вай. ТӀаккха эрсий мел дола хӀама мерза денна, вай къам хӀалакдеш латт вай. Вайна арахьара низ безац вай хӀама дохаде. Вай вож дохадеш латт вай къам а, вай мотт а, вай Ӏадат а, кхыметтел дин а. Даьла, укх Салмана дувцар нийса ах кхетадац аз аьнна хетачоа ха деза-кх, ший наьна меттах ше мел хийра ваьннав. Дала вай мотт лорабе а, лелабе а денал, яхь, хьаькъал лолда вайна.